Hi friends, norok bahan himalay fiuba sari kaham jadano no ang tabuk awang sukna nai jongo awang sugui awang bangui khlai tei odek hingke belep khlai janai awang jana musuk tongo hingke ba awang khlai nai jongo tabuk nai jongre ang video pai sujora ang botike sinam rongna ang khuga iko awang somjak mo hingke tabuk iko somjak mo no ang suknai nai jongri sukbai ang mote suknai pai sujora ang video nai iko sukbai be awang nong no phungma hai jong mani amo sa tak kati kaham jore awang khanya ni male abo khana sama khaisina hai dolog norok bahai tongbai nong no hanya hai lam soko tini ani youtube channel o miyawa ang sajak nong no ang awang khlai phunukna hanai tai kati krini bagai khaimalia hingke ang tak kati tukha ang khlai phunuknai nong no botika ang khlai tai nai tongdi ang botika awang khlai nong no pai sujara phunuknai tai nong nang sanmo sungo ani channel no je katalungui tongnai bo subscribe khaina ka pogdi te bell icon ke sinte te share comment khaina ni ta pogdi tai nai tongdi ani awang snamani iko tak paikha mohai khlaingai hobon pore hingke tabuk belep khlainani suro khaisinai nai tongdi nong nang phunukano finally snam paikha iko odek tongkhu oro chakliya wngoi takaisa kaisa ke mo serka hingke ke mo paikha hingke taisa mo dulunai takisa tongkhu sidra sipra ronja stepano nai tongdi narang sirmani tabo thoktung mani pore awang renai ko iko khiklai ke awang sidra rasapano seri paikha tak mo mani pore nong ang phunuknai ani just thapar khuje sidra tongmacha tabo serbe kaisa khuje basina tiklai ke iko teo dek tongkhu kisakanya se noromani guriani bagi rasapano letu moga phumlok se khaiken hadi aya suka plastikano ani godana woi ko tamjani mani uskango horsana hore thopudu mohai mani pra yogo pra yok suka hoyong mani pore hingke mohai ini pheka somjawoi ar pedu nukha kum saime mo mongrok tamo gahai pano thokotharok surijak thokotharok pului iko taisa dunuma phumka tamo kum thang sap samalia thumani horsana hore no mohai ke yogoi ating thaga nai jongdi nong no ang phunuktongo norok bahai ingjabakhe ani awang sermani comment ka sadi ani awang poti ingjaka tei ang chai phunukano nong no thora thoka tomato thoka kisa kati kom wngkha aboni bagui kuntongli haipan thoka tola comment kai sadi bahai nangjaka ani awang han laki kini hadi kolom jaga chuki tolas thui tongo bo nang tak tukurinai tai tukurinan time ke bo kharo obon bagui tabu bono pha tukuri rinai thui tongchini bin sikol ke bunyaro sikai hejak tui jagya sa bon tak tukunan marke sele jagui humui tong botabu jol jagui bo potke tukunai tongni do bono thambi tungjago tukuna hingke no bo tai kolom jago chuki tola hapthu tuiyo phaikeno bo kolom jagui rokoi rikha tabu ang bon tukurinai kolom jago tukuna phuke kharnai bo sele jamu bagi tukuna bagi na kharu asale banta pang tukurinai khan hari yang hala laki tui hab jagui kujugui tong khan hari tukuri bakha